Nili social media lang bom pen komane abang phuphan nili theklong loklo alang bang nili phansi alang metha content along mate alang metha alang marjanong nili phansi na respond lo lapen nili phan alang metha content long na paklang ponpot suri korwang thu pajer pon lo koma bang phusi nili phan nang ke respond lo nangli tum chini ma la ke madu dakali lo non kachathang klong roster alang limen sot kurupu abang phusin nili phan nang roasting pon lo alangli niliphan keros pon aputhak alama bangke karbi lamarjan along I hin pensi niliphan alang bang nang ros pon lo niliphan nang keros pon alamarjan amen bangke nang hello ekaya chethi labangso alamarjan phan nili masap so haladak trailer review and dun niliphan alangli a comment nang hepi pon alam bangke lapuson hello nangli labangso a trailer phanangli Kecengki, lang nodak, lang mesen punangli, pupon pede nangji pasinili panang pupon. You will get one word from me. Litum karbi metang, karbi alam, hello, karbi film stamili tum celang dun lona, lang nodak, lang mesen stamili tum dihala bang sorni le litum, lang dun lona. Lang mesen, lang nodak po bangke a film release liang ko bangke phan the detang mati pupe danangji a film phan spoiler pipe danangji. Lang nodak, lang mesen punangli, pupon pede nangji pasinili panang pupon. Lasi laso puthak si non nili alang li phan reply dun po pipo si nili lang nodak lang mesen pu labang so video long phan mate labang so trailer long phan nili pupon ma a trailer ke lang mesen lo bon sita me mo a film release date men ilitum lang dun lo polotang te a film bang lang nodak polotang te ilitum halada copy la comment long po bad comments jong si lang mesen pu nili dak nili methang a content mate nili methang a video long paklang pon lo alang li to video phan nili rodun polotang te mo ke lang don jarni nili ke than pon ateng lang mesen polote lang mesen jibon pusi nili long kelang arado andoma ke mathapu jongsi alang litum kelang dono hutpen jongsi a video lang nodak polotang te nili phan pia comment lawang po nangli cinema bad comments lasi nangli methang channel long ke upload pon ateng mate title ke tok pon ateng polotang te nang hello nichi thei pusi nangli dak bang tok pon mate title bipon lasi nangli research pamele nangli methang channel long stami title tok pon pamenon la bang so la marjana men binong ke nang hello nekai achithe lapusong si nangli tokpon ignaji non nangli ke tokpon ke nang hello nichi the pusi tokpon chot lasi nangli dake mistake lapen ethelam sot kurua ke hai nangli sidame video title langpon pamere nangli methang content no sami tokpon pamenon paklangpon pamenon pachini pamenon nangli long kelang arad on phastami pamang huderinon YouTube channel kangpu bon ke niliphante nangli si paklenglang nangli long viewers lapen subscriber tame penang ana muluk dolo nili long ke non mata avelang la anvelang Sitame nangli long lang ignon, nangli long kenon laan plengalo. Lasi nangli pen nilike masap ta cingbar pon pelang. Bon sitame nangli bang niliphan nang rospon long sitame chini nelang tek telang pason si niliphan nang mathapon mate nang rospon lo beginners lang nili YouTube hinat ke lasi nilike chok si kili long dostame nangli tum diapon popasi nili channel long kelang arat an hasame than pachini pon lo chuni ripon lo chok se le long kenali tum dia pon popasi ningchi thelo tangte pinia video bangge lapan leng ton pon ekok lo nang kado vestame dome thak me kurwang thu